Kardom. Non malom video pilongledet titi amatsi. Neli Facebook along, YouTube along pen payment abang non ta uthai longledetlo. Lapen nanglitum ke-support kenangsotlo. Neli payment uthai longledet non antar asapso problem dochotlo. Lasi la YouTube along pen payment ka-uthai nangji, kopi pisi kosonsonsi klem nangma nanglitum nangthantha. Athema asapso problem dochotlo. Na live nangkedodun atum. Ajak dingkluilo ne live abang ave. Neliphan chini abang doma ave ma. Neli tame kaiketa YouTube along kam klemver abanglo seta non lom apor chipilong-o-edet amatsi live abang ta vanglongle lapen video pusitame non lom pilongledetlo. Neliphan chini ma chinine ma. Neli tame ningkan isi lo, YouTube along kachepaduk. Lapen video hajat ta pibomlo. Lapen rat pen a-support tame do dobomlo. Ta non lom apor chipilongledet ma. Lapen la non malom hedi, yo, kagorom ta excess lo don atum, netum arum lapu abang non, room akimi si kevang, amatsi fan hajat ta logai gila. Oh, kardom. Samson Rongpi kardom. Gorom pik di, amatsi nongve abang ke, live ta vangve ajak dingpiklo lapen neli kedamtang an pen tame hedi, pin an video YouTube along abang chepaduklo lapen ningkan isi bak dolo neli chepaduk ta lapulo. Rat akanghon pen, non abang ta klem klemdunbomlo seta non lom apor chipilongledet ma he. Neli video selam longledetlo athema nelitum non jo lahai kam chiklembom, room labang hem kimilo dei. Nelitum gorom pik, fan avelang, onan angsong fan ave ajat avelang. Nat penlo. O, neli ke West Karbi Anglong, Dongkamukam adung hetlo, Tengkeralangso pu along. Jongsi hapu pen Dongka pensi vang pu Baithalangso road vang pulote, 5 kilometer bak dolang. Samson Rongpi te nangli ke nat penlo ho. Lapen kadokave la live nangkedo bang krehini, jirpo jirpi atum ta kosonlo ma, tamari cho-etlo ma, mate tamari relang ma, lapen nat nat pensi live nangkedodun ma. Neli non lom pan apor chipilong-o-edet ma hedi. Nat nat pensi, koson ni ma, East pen, Deithor pen. Oh, chorolo lapen Deithor. Nangli ke tamari etlo ma, Samson Rongpi korte lo. Neli ta Ronghang mati di. Lasi Lindok Richo pulo. Lapen nangli ta YouTube channel khuli ma ante? Tamari etlo. Oh. Nangli channel amen ke kosonlo, channel do ma nangli ta? Do pulote ilitum che-support cheroi neng hode. Athema pin an arjak keding pen chepaduklo, bonta koson elang yo. Payment ta uthai uthai longlo, sita non dola. Oh, neli nangli channel tame subscribe po lapen share tame share po. Chorolo nangli ta aphanta live nangdodun apot korte. Nangli West Karbi Anglong vanglonglo ma, ilitum West East pu chethakdak amei di, chipu nangkok titilo. Kadokave live nangkedodun akorte atum aphanta kardom, ajo keme hode so aphanta. Nanglitum khobor birta mesen lang ma? Lapen non dak Diphu Taralangso along neli tame kevangji pu apor nangchipidunji pulo, Karbi Honghari Amei kachingrum along. Athema dak nelitum West Karbi Anglong pen tame lapu kekan kelun lapuson kachepate dunji do, latum alongsi nangdunji pu. La ik henlo. Chokji, Samson Rongpi, nangli channel tame neli subscribe po lapen share tame share po, la neli Facebook profile along ta share po lapen ladak neli YouTube along pen pusitame neli kosonji po. Ili Karbi atum ke cherap cheroi nangpo. Gorom tan kumari. Nanglitum neli video upload lo pulote nanglitum nanglangdundun ma mate koson ma kumarli ho. Chorolo ante. Chorolo, chorolo. Nangli channel, neli Facebook profile do mati di, hadak abang ke neli nonsi chengdunbomlang he, neli hadak tame nang share pipo lapen neli penap alom video upload tahai lapen nangli channel tame neli kosonpo, thanponpo. Nanglitum pusitame neliphan support piklo. Non 7K plengdappo lapen neli payment tame othai voilo, othai voilo lapen non abang ke aro plengdaplipo, $40 pleng alo no. Nangli channel monetize alo ma, monetize tema? Kaita langver nangji video ke. Ahok, ilitum ke Karbi atum ke kachepaduk ke chepaduklo. Lapen pinan atum aning kehang atum do video kaselam YouTube along non mate Facebook along non. Sita mane chun un-edet titi athema ilitum ke kachelang hadi apan apor chipidun o un-e. Mane Karbi atum a video ke amatsi ajahak atum abang ke chepaduk chepaduk sita ali chetheklongledet asonsi ke-onglo mate klemkledet lapuson pabeng hoi asonsi ke-onglo lasi. Ilitum Karbi atum ke jongsi lapu che-support seroi re pulote, mane laso YouTube chokhuli jongjongpo, mane dak pen earning un-e. Nangli Facebook amen kosonlo? Neli Facebook amen ke hadak ke Ningduk pusi do, Ningduk Ejangpo pusi do. Ta neli men binong ke Harlongki Ronghang pu. Neli ke West Karbi Anglong pen hode. Kadokave live nangkedodun akorte atum aphan, ingjir atum aphan, jirpi jirpo. Nanglitum konat nat pensi live nangkedodun ma comments along than pachinitha. Athema di nongve abang ke lapulo, ilitum YouTube ahin, Facebook ahin tame keklem chepaduk abang dopik lapen adha ke YouTube along pen tangka kelong voi atum ta dopiklo, lapen Facebook along pen tame kelong atum dolo, anta ilitum kache-support kenangsot. Yes. Dolamara pen. Oh, Ratan Rongpi. Chorolo nangli ta rong arong nangchethan apot, East Dolamara pen. Ba nangtum me, Deithor la, Samson Rongpi abangke Deithor pen. Anke nang abang Dolamara hapu side lo di. Oh, monetize ko-an subscribe nangji. Ini ke, subscriber ke, 500 an me kecheng la half monetize aphan chot ke, pare, watch time abang 3000 neng. Pare nang full monetize kori pulote, 1000 nangkok po he. Lapen, koson nelo watch time pusitame, 4000 nangpo, subscriber abang 1000 nangpo lapulo. Lapen YouTube, lapen Facebook along pusitame di monetize aphan ke, monetize longji aphan ilitum bor-ipikji dei. Sita la monetize longdet penta ilitum jongsi la-an sose bor-i pulote ilitum tangka ke earning un-e komarli. Neli si, kephotanglo neli ta. Neli ta ningkan isi chepadukdetlo. Channel monetize aphan ke neli kabor-ipik hangjanglo. Mane 1000 subscriber kapapleng aphan ta iphu haino rang ho. Lapen 4000 watch time papleng aphan ta, mane matha sungdet. Sita di monetize longlaplo pulote, kosonlo ma pupo, la channel monetize kori laplo pulote ilitum hedi. Aro la abisi lang kamatha kesungji. Mane ilitum ke video upload chokle views kevang araji pu ili Karbi atum ke mane chongvaidet yat he kelang hedi. Mane la-an setse. Neli ajak dingkluilo, la first ke neli nangpaklangpo dei ha. Nalola, koson ni bi ese. Yo, first ke di la copyright video. YouTube. Neli angton al ta di video ta neli labangso YouTube along la angton alam hedi neli selamji pu ning hanglo. Selam ta selamlo sita, neli channel abangke di lahai, pini vlogs kaselam mate lahai abangke kalidet mati di amat ni, yo, nanglitum la, labang ho kenangsot ke nanglitum labangso la nanglitum hedi Google AdSense abang nanglitum labangsi longvek nangji ho. La monetize det te la nangle mati hedi. Nanglitum la nangledetlo pulote earning ke earning longpo sita. Labangso a video neli selam pakapo angton pen di alam abangke, pina an atum ili Karbi atum ke kachinine atum tame dolang. Mane kachini atum pusitame dolo. Sita labangso, la Google AdSense hedi labangso kelongji aphan lapen 4000 watch time lapen 1000 subscriber kapapleng aphan neli ekta, isi a video neli selamji pusi mathalo hedi. Mane ilitum ajak atum kachinine tame dolang mati di. Neli pusitame labangso monetize longji aphan hedi. Pina an chepaduklo sita ilitum monetize detle ning arong neng pu kali. Tangka hedi, neli approve non ke nangpaklang thekthelo bon ho. 1K subscriber, 1K views pen ke ilitum thangta kali. Mane hedi earning hedi ave ho. Neli approve tame ala ka-upload tang na dolo, nanglitum langdamdenon. Sita, jongsi akimi selam nanglang pulote neli akimi selam thupo video. 1K, neli, kanlo 40K mate 50K views kevangdun neli along. Anta la 50K pensi 1000 rupees anta li un-e. Gorom tan kumarli dun-edetlo. Kardom ik, Terang di, Terang, neli ke Lindokpo ho de, Jangpo amatsi ik pu abang, kalilo seta che ahang ke hang mi mane. Chorolo nangliphan ta, nat pen lone, lapen neli hedi nongve ne live abang ke lapulo, non lom neli video abang selam longledet, lasi live abang he. Lapen neli abang ke di Karbi Anglong pina ana YouTube channel kakhuli atum aphan do, latum aphan abang neli chethan ingtung hedi, alam abang neli keklem tanglo. Lak, klemvoi, tangka longvoi atum aphan abang kali he. Santipur pen. Oh, Santipur ta East nathulo bolo di. West pen ke ladak bangjok ta ave ma la ha. Santipur. Ilitum hedi kumarli, kacherap non lom hedi la anuttin aphan ta che-support lapen la YouTube along pen earning longrepji aphan ilitum chobor-i-o nangji bang akhei atum ason hedi. West Karbi Anglong. Oh, West Karbi Anglong ma Santipur pu ke la. Acha. West Karbi Anglong ma Santipur pu. Salona adung. Salona adung ma Santipur pu eh. Oh, dak he di. Oh. Salona adung ma. Ne ke dak ke Tengkralangso ke ho. Netum e chete bokhet po pute. Onan la di, nangli ta jongsi YouTube channel do pulote neliphan nangthannon, neli subscribe po lapen nang share ta nang share pipo lapen pamo pen Samson Rongpi aphan ta neli pina abang ke share ta share pipo lapen a channel tame neli tame subscribe po athema ilitum ke mane di che-support pik nangji ho. La live nangkedodun akorte jirpi jirpo atum aphan ta kardom hode. Neli ajak ding hoilo bon live kedo yo. Nat nat pensi live nangkedodun ma nanglitum comments along than pachini tha. Lapen nanglitum a YouTube channel jongsi do pulote neliphan than pachini tha. Neli athema nanglitum aphan ka-support-ji aphan neli bor-ipo. Lapen nanglitum a YouTube channel lapen neli nang share po lapen pina an a subscriber neli nangpavangpipo athema ilitum kacherap nangji kenangsot. Neliphan ta nangli video along than pon ik vek tha subscribe. Ahok lo, Samson Rongpi nangliphan neli pamo pen lapulo hedi nangliphan support po lapen nangli channel nang share ta nang share pipo. Nangli monetize aphan ko-an lo ante subscriber kelengtang lapen watch time kelengtang ke. Channel ave, channel chokhuli detnon korte, mane di la YouTube along pen earning ji aphan hedi apor chipi un pulote seta apor abang chipi hoi nangji de. 800 subscriber. Te watch time 3000 plengple lang man, subscribe longle lang man. Kosonsi monetize longji ke 3000 watch time abang plenglo pulote half monetize longpo, lapen half monetize longlo pulote hala kosonsi lo super thanks, thangde, Neli hadi YT Studio non lam chedam titi. Pipi me de son ni son thom an tame longpo. Tum ke di, jongsi nangli 1K subscriber chepaplengji lapen 4000 watch time plengple lang. Oh. Watch time hadi kapaplengji aphan abangke neli, ilitum hadi Karbi atum ke nangli monetize te ako ke jat a-video le upload pusitame copyright abang vangvedet nangpo he. Tame nangli jat a-video tame long tame nang mate pini trending viral alam le nangli thandun pusita thang alam ave. Sita monetize tanglo pulote nangli kopi a-content ma isi use ve nangpo. Non ako ke nang views kapavang aphan ke hadi nangli jat a-video ta le upload ta chok. Muthe copyright abang vangvedet nangpo sita bang non lam trending pini Karbi Anglong viral a-video ta melo thang nangli upload dun. Karbi Anglong kopisi ka-viral ma lason hadi lahai alam le upload dunnon, anke watch time pleng-et jat an monetize lo pulote nangli kosonlo pupo. Ekta content pare che-ot ven. Kopi a-content si nang long mane views kevang ke-ong ma halaso content le nangli pare use ven. Non ako ke nang upload link upload non. Athema views pen hala, subscriber pen hala watch time papleng aphan hedi. Labang nangli non abang ke bor-i nangkok. Neli tame watch time plengple ako lapen subscriber hedi 1K plengple ako ke neli upload tap upload phru lapusonsi dolo he. Karbi Anglong ke di la non trending do mati pini kaje viral ho. Pini eviction tang ho mate kopine dotap o mati di. Chokji nangthan apot choro lo. La non neli nangkethan ateng le klem mo, nangli monetize te ko ke jat a-video le upload ta chok, muthe copyright vangvedet nangpo, muthe la Karbi Anglong tame nahok tame isi kachethang hedi labangso video le selam non. Anke mo monetize tangdetlo pulote nang kopima, mane views vangchet a-video hedi isi content use ven nangpo pare hala moni, kosonne ad abang ke. Lapen asap chepaduk chet ning ko sungpik ho. Live nangkedodun an aphanta kardom de ho lapen nanglitum akanghon pen hedi neli tame non abang asapso lapu kachelar lapuson dolo, don atum choro piklo nanglitum aphan. Samson Rongpi, nangli ke khobor birta pakalang bo lapen nangli channel pusitame hedi un an pen watch time lapen subscriber plengdap prangji aphan neli nangbor-idunpo. Phang-ok pik komarli, lasi penap nongve lente live along chingki thu nang de, neli Yo, apor ta dotchetlo, lapen neli asapso kam dotchet mati di, amat penap nongve le chingki thunang ante. Okay, okay. Live nangkedodun akorte atum aphan anta good night lo, lapen ajo keme, lapen dome thakme kardom, kurvangthu.